Tunas uratian. Parikrama pacang kaenterang. Om Swastiastu. Maka purwakaning titiang matur rahajeng semeng miwah rahajeng rauh ring wantilan Pura Dasar Buana, Désa Adat Gelgel. Suksmaning manah angayu bagia lan puja pangastuti katur ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, antuk asung kerta wara nugraha Ida, lamakané prasida titiang ngiring Ratu Ida Dané prasida kasuécanin galah mapadu ajeng sida rahayu ring parikrama pangukuhan bendésa lan prajuru Désa Adat Gelgel, masa ngayah warsa 2020 ngantos 2025. Rahina mangkin, Saniscara Wagé, tanggal Maséhi, 8 Fébruari 2020. Om Hyang Widi, sembah pangubakti titiang sareng sami katur ring Ida Sang Hyang Sangkan Paraning Dumadi, déwataning manusa lan sarwa prani. Mogi Ida ngamunahang sahananing papa petaka, leteh letuh, lamakané prasida rahayu, paripurna sajeroning pakarya sané parikramayang titiang rahina mangkin. Désa Adat Gelgel karemba antuk 28 banjar adat sawewidangan Désa Dinas Gelgel, Kamasan lan Tojan. Taler karemba antuk subak Gedé Swecapura, sané nyikiang subak Toya, subak Kacang Dawa, subak Cau lan subak Pegatepan. Désané madué wang désa sawatara 3172 KK. Taler wénten tamiu sané jenek ring Désa Adat Gelgel. Antuk punika, Désa Adat Gelgel manut kasurat ring awig-awig désa adaté patut kaenterang antuk bendésa miwah prajuru désa. Inggih punika bendésa adat, petajuh, panyarikan, juru raksa utawi pasedahan, lan kategepin pangempat petang diri. Masa ngayah bendésa miwah prajuru sané patut kapatutang 5 warsa, risampun puput wates masa ngayahnyané, patut utusan banjar adat mapadu ajeng tur parum magendurasa mangda putus saguyub nyudi bendésa sané anyar, utawi ngamanggehang malih bendésa riin yéning kantun manut kapatutang ring awig-awig sané wénten ring désa adat. I Putu Arimbawa sané kajujuk ngadep bendésa kasarengin prajuru mangda nyujur genah sané kapatut. Sané kusumayang titiang Dané Bendésa Madya, Majelis Adat Kabupatén Klungkung, galah katur mangda lédang mikukuhang bendésa lan prajuru Désa Adat Gelgel. Kapertama, titiang pacang ngamargiang ngwacén berita acara pengukuhan prajuru Désa Adat Gelgel, Kecamatan Klungkung, Kabupatén Klungkung, masa bakti 2020-2025. Pada hari ini, Sabtu, tanggal 8 Februari tahun 2020, bertempat di Wantilan Pura Dasar Buana Gelgel, Désa Gelgel, Kecamatan Klungkung, Kabupatén Klungkung, dengan disaksikan oleh krama Désa Adat Gelgel dan Majelis Désa Adat Kecamatan, yang bertanda tangan di bawah ini, saya, nama Déwa Madya Tirta, S.Pd., M.Pd., jabatan Bendésa Madya, lembaga Majelis Désa Adat, MDA, Kabupatén Klungkung, dengan ini mengukuhkan pengurus garing prajuru Désa Adat Gelgel, Désa Gelgel, Kecamatan Klungkung, Kabupatén Klungkung, Provinsi Bali, untuk masa bakti tahun 2020 sampai tahun 2025, yaitu, satu, I Putu Arimbawa, ST, sebagai Bendésa Adat Gelgel. Dua, Mangku Suwandi sebagai petajuh. Tiga, Mangku Gedé Eka Sumaya Putra sebagai penyarikan. Dan empat, I Madé Suryawan sebagai petengen. Sesuai Surat Keputusan Bendesa Agung Majelis Desa Adat MDA Provinsi Bali nomor 07/SK/MDA-P.Bali/II/2020 yang ditetapkan di Denpasar pada tanggal 3 Februari 2020, maka: A. Mulai saat penandatanganan berita acara pelantikan dan pengukuhan ini, saudara mengemban segala tugas, kewajiban, dan wewenang sebagai pengurus garing prajuru Desa Adat Gelgel, Desa Gelgel, Kecamatan Klungkung, Kabupaten Klungkung, Provinsi Bali, masa bakti 2020 sampai dengan 2025. B. Naskah pengukuhan ini dibuat rangkap dua dan ditandatangani bersama dengan disaksikan oleh perwakilan Majelis Desa Adat MDA Kecamatan Klungkung dan pemerintah Desa Gelgel. Yang mengukuhkan Majelis Desa Adat MDA Kabupaten Klungkung, Bendesa Madya, Déwa Madé Tirta, S.Pd., M.Pd. Yang dikukuhkan atas nama Prajuru Desa Adat Gelgel, I Putu Arimbawa, S.T. Kemudian turut menyaksikan Majelis Desa Adat MDA Kecamatan Klungkung, Bendesa Alitan, I Wayan Sutena, S.H., yang dalam hal ini diwakili oleh petajuhnya. Dan yang kedua, pemerintah Desa Gelgel, Perbekel, yang diwakili oleh pejabat Déwa Nyoman Cetra, S.H. Demikian berita acara ini saya sampaikan, semoga dapat kita tunaikan sesuai dengan tuntutan berita acara ini. Terima kasih. Bendesa rauh ring prajuru sané tiosan sané sampun kukuhang titiang, ngamel masa ayahan 2020 rauh ring 2025, dumadak sida mamargi antar Desa Gelgel manados Desa Gelgel sané kawista. Gelgel puniki dados pusat segalanya ring Kabupaten Klungkung, napi malih dumun dados pusat kerajaan, dumadak ja, nggih. Aura-aura raja yang adiluhung itu tetap bersinar terang ring Gelgel puniki, mangda sida, nggih, mas kadura Desa Adat Gelgel. Suksma antuk uratian Iratu Ida dané makasami, ampura pradé wénten atur titiang ten mengah ring pikayun, riantukan titiang akéh matur, nggih. Om Santi, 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 Om. Sadurung titiang nglanturang atur, ngiring sareng sami prasiti bakti majeng ring Ida Sesuunan sané malingga-malingga ring Pura Dasar, Pura Kahyangan Desa, Desa Adat Gelgel. Dumugi sareng sami manggihin karahayuan lan karahajengan, malarapan antuk nguncarang puja pangastungkara. Iya, Elsa. Om Swastiastu. Sané wau sampun akéh taler kaicén piteket saking Majelis Madya, dadosné titiang ngaturang suksma, dumugi titiang mrasidayang ngamargiang napi sané sampun kaicén wau, dadosné pinaka tetujon sareng sami, sakadi wau aturang titiang, mangda Desa Adat Gelgel puniki prasida rajeg, santi lan sukerta. Inggih, wantah sapunika minab titiang prasida ngaturang atur ring galah puniki, puputang titiang antuk ngaturang paramasanti. Om Santi, Santi, Santi. Tios ring punika, taler titiang aturang suksma pisan ring, terutamanipun ring pangenter pemilihan Bendesa Desa Pakrawan Gelgel sampun prasida ngamargiang sahananing pamargi, mawastu rahina mangkin sampun kasudi, inggih punika Pak Putu Arimbawa dados bendesa malih ring Desa Adat Gelgel. Sadurung titiang matur, nglantur ngwacén ngeniksan pramocana Palungguh Bupati ring galah sané becik puniki, ngiring titiang ngaturang pangampura duaning Bapak Bupati ring galah sané becik puniki nénten prasida nyarengin. Duaning ring galah sané mangkin Bapak Bupati wénten ring luar daerah, nggih. Ngamargiang sakéwanten sampun acara sané dahat mabuat, nggih, sané nénten prasida kaseledihi. Punika mawinan ring galah puniki titiang ring asisten satu kajudi mangda rauh, nggih, ring parikrama ring galah sané parikrama pangukuhan bendésa lan prajuru Désa Adat Gelgel, masangaya 2020 ngantos 2025, rahina mangkin puput titiang antuk nguncarang Om Déwa Suksmaya Namah Swaha. Om Santi, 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 Om.